Ulimakasatalaboshita. Makasitalananaboshita. Ikapataisika. Aisikapotonimasai. Maisitoliphakata. Makapotosita. Ikapataisika. Aisipatika. Ikapataisika. Ikapataikapasita. Iaisipataika. Maisila mata. Matala asaina. Mataka patisaita. Ikapataisika. Isipata. Maikapataisika. Isaita pita. Wilimaita. Wisipitaika. Maisipatika. Ikapataisika. Wisipatai. My Savior. Sila mata. Oh, Kaisar. Wika alamasaina. Maitaisita. Likapataisita. Likapatakapataisa. Maikapataisita. Wilaisipatai. Maikapataisika. Wilaisila. Maitaisaita. Itipaikataira. Wilaisila mata. Maikapataisika. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Makabonge uJesu. Makabonge uzalo. Jesus. Hallelujah. My salamatasika. Wikatala masaina. Wila saina mataisika. Witaipa sita la mataina. Aitikaisita patala makasaina. Wila asaitaisika pataisi. Wila sita paikataisi. Wila sila mata. Maitaisita. Maitaikapasaita. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Makabonge uJesu. Makabonge wafayo. Makabonge Yesu. Makabonge walenga. Makabonge wahlatywayo. Kwaphuma amanzi. Kwaphuma igazi. Makabonge ophilayo. Lathi sophuma igazi atsho amehlo amavuleke. Makabonge ophilayo. Avulwa ligazi. Hallelujah. Sithengwe ngegazi bazalwane. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Sithandiwe. Makabonge ophilayo. Ithile incebo abithi masivuye. Sikhwayithe. Makabonge ophilayo. Unokuyivuyela into yakho. Makabonge ophilayo. Ujabule. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Ndinga ungayibophi. Khulula. Makabonge ophilayo. Khulula isebenze. Hallelujah. Yatsho incebo ethiwa ngulimaphi ithi makudedele uThixo asebenze. Makabonge ophilayo. Makabonge uJesu. Ithi masimdedele uNkulunkulu asebenze. Hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu ndiyambulisa utata umongameli wam. Hallelujah. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Tata abafundisi bam bonke. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Hallelujah. Abaphathi bam bonke. Hallelujah. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Omama abazali abakhona abethu. Hallelujah. Abasithandazele satsho nathi saguquka. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Hallelujah. Ulutsha insizwa. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Hallelujah. Sibulise nentombi osisi. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Hallelujah. Lonke ibandla labazalwane. Hallelujah. Bazalwane uYesu ndiyamthanda kakhulu. Makabonge ophilayo. Amen. Ndimthanda ngendlela esisimanga. Hallelujah. Ndibaphelele ke bazalwane ndilento ndihlala endaweni. Hallelujah. Ndiphethe utata, tata wam, utata omkhulu. Hallelujah. Makabonge ophilayo. Ndiphantsa ndeza bazalwane apha enkonzweni abantu abatsha. Hallelujah. Ngenxa yomsebenzi. Hallelujah. Ondibambileyo bendinalingwa ke ngesilingo esindithumele ekhaya kodwa bendigodukele ufebe kodwa ndaphinde ndagoduka ngenxa yento ke ibindigodusa. Hallelujah. Kodwa ndaqonda mandiye phinde njike ngoku. Hallelujah. Andakwazi ke uorganize kakuhle abantu abatsha. Hallelujah. Ngoba ndim oorganizayo phaya eDanone. Hallelujah. Ubekwe mna. Izinto ezikomnye uba kuwe dadukile ngowasekhaya udadethu nawe. Haleluya. Ngumsuthu. Haleluya. Ndimzele ngumoya ngudadethu. Haleluya. Makabongo ophilayo. Amvisitha hayi uyuthi ungumamsuthu ndathi hayi nam ndilidoni. Haleluya. Makabongo ophilayo. Ndathi hayi mthase sibizana ngoba mthase ke. Haleluya. Hayi ke sithi upha kuwe ngoba hayi urayithi. Haleluya. Yenze bendimane ndikhala mane ixolisa nje. Obuya nini uzabona icala. Haleluya. Makabongo ophilayo. Yathi hayi ndilapha utata. Okay. Haleluya. Ndithi hayi ke kowulapho kodwa mane uzojika uzosibona. Haleluya. Makabongo ophilayo. Haleluya. Kumnandi ke kuba khona kwethu bazalwane. Ndingalonwaba ndabona nomnye udadewethu kuthiwa owakwaMathubane nange wasekhaya. Haleluya. Ndiyambulela uThixo bazalwane. Ndivele ubona abantu bakwenu. Haleluya. Ndithi yho ndiyonwaba ke mve ndidibana nabantu basekhaya abasindisiweyo. Haleluya. Bonga ngoku hayi kumnandi. Makabonge uJesu. Haleluya. Kumnandi kakhulu bazalwane. Kukumthanda kodwa andikwazanga ukuya emsebenzini. Kufanele uba ndingene inayithi namhlanje. Ndiye ndancama ndaphisa ngayo inayithi yam. Haleluya. Ndathi enye ikholigi yam mayiyithathe ndike ndiphuthume ndiye ndize ndizombulela uThixo. Haleluya. Ngoba imali nayo iyafuneka. Haleluya. Kodwa ndiyabona uba iyakwazi umlibala umntu alibale noThixo. Haleluya. Makabonge ophilayo. Funeka ube nawo amaqhinga nokwenza into entle. Haleluya. Ungabi namaqhinga okwenza into embi. Haleluya. Uzame icebo. Okay, ndizama ukuthi mandizofumana izwi. Haleluya. UThixo uyandinceda ke. Ndasebenza ama-overtime amaninzi ekubeni bendiphise nge-3 days. Thixo ndabe ndafumana ama-overtime amaninzi kakhulu. Ndabe ndafumana idabuli yabe yavaleka eyaspace bendigodukile. Haleluya. UThixo wafaka nebhasela. Haleluya. Ndathi nakanjani ke ngoku ndiyaya. Makabonge phela. Ndathi ndiyaya ndophisa ngalo kolu suku makalike lithathu kwanele izogcwala imali. Haleluya. Makabonge uphilayo. Haleluya. Ngoba njengomntu omtsha bazalwane andiyithandi into uba ndinganikeli. Makabonge uphilayo. Ngoba njengoba ndamxela uYesu bazalwane funeke ndenze ndihambe ngale ndlela ndithi ndiyiyo. Makabonge ophilayo. Haleluya. Yabo ngoku bendikade ndinikele eentweni ezingakholwa ndihlulwane ukunikelela uThixo. Makabonge ophilayo. Makabonge ophilayo. Leyo nto ke ndiye ndiqonda uba njengoba sibabantu abatsha njengoba kuthiwa masivuyeni ndizojumayela. Makabonge ophilayo. Futhi ndizothetha izinto efana uba njengoba umntu omtsha fana uba uzenze. Makabonge ophilayo. Makabonge ophilayo. Ndenze uba ungathi ke sezithe njengoba ziyothetha ndim mna ndiyedwa ndokushiya ndenze uba ke ungathi kuba zithethwa ngumfundisi ngutata umfundisi okanye uthatha umtshumayeli. Haleluya. Ezi nto ndizozithetha, haleluya, ndizithethela ukuba zifike zikuncede ngoba mna ndizohamba ndiye phi edanuni. Haleluya. Enze uba nokuthi uyandizonda ondizonda ndingekho. Haleluya. Makabonge ophilayo. Ondizonda ndisedanuni. Haleluya. Makabonge ophilayo. Ngoba uYesu uNkulunkulu ufuna thina senze. Makabonge ophilayo. Sibabantu abatsha. Haleluya. Ndiyambulisa utata wam phaya. Eyi tata ndiyabulela. Wazalwa nje mandimhle kanje. Lesuthi ndayinikelelwa nguye. Haleluya. Makabonge. Qhabelani ukuyingcwele khona ukusebenza. Makabonge. Haleluya. Makabonge. Haleluya. Eyi nam ndamangaziseka ndathi eyi ndotsho ndiyathanda uba mhle bazalwane. Haleluya. Makabonge uJesu. Haleluya. Yabo ngevele uThixo athethe ngenxa kaNkulunkulu ivele imbilisi ukuthi ayindibuzanga uba ndinxiba bani. Uyayibona iyandifanele. Haleluya. Khange ndiyithi, khange ndiyoyithungisa ive yahlala ngqi. Makabonge uphila. Haleluya. Naba bendigodukile bendagoduka ndaqonda uba mandinxibe yona. Haleluya. Uva wandinika ngolu sayicinga uba ndiyonxiba ngathi into ezofika ibabhide nje ke sendihambile. uba ndiyothenga isoti, yave yathi gqi isuti. Yho, umoya ingcwele singayaphi uba singasuka pha kuyo? Makabongo phila, ngoba into esizifunayo xa esiselenza ilizwi liyasinika. Makabongo phila, makabongo Jesu, haleluya. Into esizidingayo uNkulunkulu xa sesibona uba hey, sesiyintlekisa, kodwa uyakwazi ukusesula kuphela ukuhleka. Makabongo phila, singahleka namhlanje, sihlekwe nangomso, kodwa kathi nyaka iphela kube kujabula thina. Makabongo phila. Injani into esihamba nayo? Isiyeka xa sihlekwa, haleluya. Ngesikhathi sihlekwa uNkulunkulu yenzela. Makabongo uJesu. Sofunda apha Isaya, bazalwane, Isaya 6. Makabongo uJesu, Isaya 6. La kimi moya ongcwele uthizile gcwala kimi moya la kimi Siyafunda, bazalwane, ncwadi kaIsaiah chapter 6 verse 1. Isihloko ukubizwa komprofeti. Ukubizwa komprofeti. Nyaka wakufa kakumkani uUziya. Ngonyaka wokufa kumkani uUziya. Ndayibona inkosi ihleli etroneni ende enyukileyo. Ndatsho ndabona inkosi ihleli etroneni ende enyukileyo. Amasondo eengubo zayo ezirholayo azalisa itempile. Amasondo eengubo zayo ezirholayo azalisa itempile. Ngumise lofe ngaphezu kwayo. Makabongo phila. Amen. Thandaza. Nali ilizwi lakho Jesu, nali ilizwi lakho uNkulunkulu, nali ilizwi lakho Simakade. Sesihleli phansi Nkosi, silindele uvunyana wakho ezawuthetha ngezwi lakho. Baba, usispeaker yena uthetha wena kuye. Uthetha nathi ke Nkulunkulu wethu oyingcwele. Siyacela ke Nkulunkulu ukuthi izwi lakho zelimile phakathi kwethu benjengembewu Jesu ezawukhula. Singavi Jehova nje ilizwi kodwa silenze. Liyenziwa izwi lakho likhalimela yonke imimoya. Phazamisana nezwi lakho ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ugqibile even today. Amen. Amen. Bazalwana, apha sothetha ngokufa kwaUziya. Haleluya, makabonge uphilayo. Ngomhla wokufa kwaUziya ukumkani, ndatsho ndayibona inkosi. Makabonge uphilayo. Sifuna ukuthetha ukuba umntu uza eno-Uziya ngaphakathi endlini. Makabonge uphilayo. Athi asofika endlini kaThixo afu uZiya. Makabonge uphilayo. Udingeka abantu bangumntu omtsha oliphila ivangeli efile uZiya. Noma uphethe ungumphathi kodwa phathi ufile. Singaphathwa abantu abaphilileyo abangafanga ukuziya kubo ngaphakathi. Ngoba umntu aphile ivangeli ungafanga ukuziya uyingxaki kumshumayeli, uyingxaki kumfundisi, uyingxaki ebandleni, ngoba ingxaki ukuziya okuya ngaphakathi akakafi. Osuka inhlupho ebandleni xa ifika uziya. Makabongo phila. Wazoba inhlupho ekhayeni lakho xa ifika uziya. Kuyadingeka ukuba umuntu omtsha apha endleleni efile uziya. Ngoba ke ngafanga uziya kubakhona ingxaki. Ngomhla kufa kwakho kwaUziya, ndatsho ndayibona inkosi. Nam ndiyandaza. Ndithi makafe. Haleluya. Uthi wayibona inkosi. Makabonga uphila. Makafuzi. Makafuzi. Ndithi makafuzi. Ngoba konke sefile uziya akunakhululwa akunakhululwa ngeshumi phela. Mntamtsha uyamqhalatha uThixo. Mntamtsha uyamqhatha uThixo. Mntamtsha uyasebenza. Mntamtsha uyayifumana imali kodwa usinikela ishumi ingako kafi uziya kuwe. Ungacingi uba uqhatha utata umshumayeli, ucinga uqhatha utata umshumayeli. Makabonge uphilayo. Makabonge uphilayo. Amen. UHananiya noSafira, haleluya, baye bathatha uThixo, haleluya, ebenemali, haleluya, bathengisa umhlaba, haleluya, bazisa imali, bazisa imali kumpostile, haleluya, xa bayizisa imali, haleluya, bayizisa ingaphelelanga, haleluya, becinga bathatha umpostile, haleluya, uthi umpostile angikhathi mna, haleluya, kodwa ngikhatha uThixo, haleluya, wafa, haleluya, wafa le nto, wafa uHananiya. Haleluya. Wafa efela ukuxoka eqhatha uThixo ecinga ukhatha umtshumayeli. Haleluya. Kwaza kwaza ukhosikazi wakhe uSafira. Haleluya. Kafika uthethelela uthethelela ulento uyamthethelela uthethelela umyeni wakhe. Haleluya. Kephinda naye exoka naye wathi qithi wafa. Uyabona mntomtsha le mali kaThixo ungayizisiyo uzoba sengxakini zisisishumi sikaThixo. Makabongo phina. Nikela mntomtsha. Haleluya. Makabongo phina. Nikela. Haleluya. Uyabona nje onganikeli ishumi. Haleluya. Xa unganikeli ishumi iinto zakho ziyahlaphaka. Kugula kugula abantu kuni zonke izinto iiplani zakho ziyadilika. Haleluya. Makabonge uphilayo. Makabonge uJesu. Makabonge uJesu. Funa ndithetha ngezinto fama ziyenzeka. Ndithetha kongumntu omtsha khuthalela ukunikela. Makabonge uphila. Uma unebhizinesi khupha ishishumi ebhizinesini yakho. Ewe usebenzi kofuna yande ibhizinesi yakho nikela ishumi elikaThixo. Ungasibuzi uba sisaphi siyaphi. Uba senziwa le nto uThixo afuna senze uThixo uyambulala umntu ambulalele imali kaThixo. Makabonge uphila. Makabonge uJesu. Sifuna uba uziya bafe. Haleluya. Awufuneka ukuthi ungumuntu omtsha usebenza. Ucabodi imali usebenza umuntu omtsha. Uthe ngahlelo ucaba uzozonda abantu ubazondela uba ufuna uthanda ukuboleka imali kakhulu. Ungumuntu omtsha usebenza. Iphele laphi le mali awuseli awuseli ubuyintombi njengoba uyintombi atsho awunangumzi. Njengoyinsizwa awunankosikazi kodwa awunanemali le uba uze uze nkonzo inkonzo yasebenza ufuna ungene ematyaleni ingxako unikele ingxako uziya akakayifapha kuwe makabonge uphinda ungene ematyaleni haleluya makabonge uphila konke koyintombi uyintombi noba ayisebenzi yenza ibhizinesi makabonge uphila ungade uthathwe ngamaNigeria ngoba nina bantu abatsha balapha nithathwa ngamaNigeria ngenxa yoba nithanda imali anifuni ukuzenzela imali siyanibona sisebenza kwicomplex siyanibona niyegqitha ecakwethu Makabongo Jesus. Ndiyazibona izinto alo ndisebenza complex. Haleluya. Ndiyababona uba babantu bakuthi aba ndiyabeva ndiyabeva ebegqitha baya kwabananye kwalamanajeri. Bafuna abafuna abafuna ukusebenza ezintombi. Makabongo phina. Alright, mamela sukume sukuma ecertificatini kuphela ubuntombi. Sukuthi kongawufumani umsebenzi ngenxa yecertificate uthi baliphelile ithemba. Awukuzama indlela eyokuphila. Nam ndizothi mntomtsha xa uphuma kophuma apha uzukuthi kogoduka ufika wenza inkonzo yokunikela ishumi. Uba wanikela ishumi iinto zakho zizokhululwa ngoba iinto zakho ziboshwe nguwe. Makabonge ophila ngoba baziphethe ishumi uthi Thixo ngenxa yeshumi bawo ngenxa yaso Thixo ngokuprotect umsebenzi wam ngenxa yeshumi ngokundithatha umbeko kwenye indawo. Haleluya, ndithetha nawe wena ukholwayo. Haleluya, makabonge ophilayo. Azi into eyenziwa ekhaya ndifuna ivangeli. Ndizalwa ngumama okholwayo, haleluya, kodwa ndathathwa ngomnye umama okholwayo. Haleluya, makabonge ophilayo. Wandicela ngoba mna ndiguquke, mna benditshaya idragi. Haleluya, makabonge ophilayo. Bendikade kugcwele ukumkani kum wedragi. Haleluya, makabonge ophilayo. Ukumkani obutsotsi bugcwele kum. Haleluya, kodwa ndathi ndisofumana uYesu wafa. Haleluya, makabonge ophilayo. Ndakhuthalela ukulunga, ukwenza ukulunga. Makabonge ophilayo. Uyabona kwaya ndawo sedanuni ndisisibonelo ngenxa yoba ndiphila ukulunga. Haleluya, kwindawo endihlala kuyo ndisisibonelo, ndazi uba ndiphila ubungcwele. Bayakhiphitha ngapha, bayakhiphitha ngapha, bayakhiphitha ngapha, kodwa mna ndibatshela ivangeli. Makabonge ophilayo. Ngoba uyeza, yiza, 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 siyakufuna noba uyakhiphetha, yiza, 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 yiza ngoku, yiza ngoku saphila. Lo uziya siyamfuna, uzofela apha. Size sinouziya, bafo uziya. Makabonge ophilayo. Themba sishumayela, sizoshumayela, sizomemezela uba uziya osenaye makahambe efile namhlanje. Makabonge ophilayo. Hlukana, vele umyeke umntu uba ebesendithengisele, myeke, hlukanani namhlanje. Makabonge ophilayo. Ngoba izono kule nkonzo ziyalahlwa. Intombi iyakwazi ukuphila yodwa, ingaphathaphathi, ingaphathaphathwa, ingathintathinti, ingathintathinti. Makabonge phila. Iyala intombi yale nkonzo, iyala. Makabonge phila. Ayihambi iphisa ngenambi, iyala. Bengicela inamba, hayi, yala, yala. Xa insizwa iba insizwa ebanjiwe engancwasi, suba insizwa ethanda ukotha amantombazana. Yintoni na uyinsizwa wanamathele entombini, ungumntomtsha, ufuna ntoni? Coach, uyamlimaza, uyokwenza uthi nto uthi siyothandaza, wayendlini yakhe wathi uthi hayi sifune kuzonitha nikholwa nobabini, wathi hayi bengicela uze uzondithandazisa, nithetha WhatsApp, cela uzondithandazisa. Oh moya, siyawuyala bantu abatsha, siyala umoya sefowunini, siyala umoya ongalali nifacebooka nijona, siyawuyala umoya ngegama likaJesu, siyawukhawula umoya, siyambulala uziya ngomhla okufaka uziya. Ndatsho ndayibona inkosi, sizobulala uziya uba afe. Uyabona kongumphathi uphethe nikela qala. Makabonge ophilayo. Kuze njengoba uphethe, yenza le nto uthi mayenziwe, ungarholi, ungathi makwenziwe uduka uphinde umva, yenze mayiqale nguwe. Makabonge ophilayo. Thina sobona apha kuwe. Makabonge ophilayo. Ukhombisa uba ufile, ngoba ukuphathwa ngumntu ophilileyo funeka uphathwe ngumntu ofileyo, ngoba ingxaki uphathwa ngumntu ophilileyo ongafanga, umntu angafanga. Makabonga uJesu. Ngoba umntu omtsha into ayiphetheyo, uphethe into ezintle, uphethe into ezakhayo, kodwa wena ubuphilile ozuboniseka ngumntu omtsha. Yifa namhlanje kuphi yishakathusi ulala umuzini. Yifa, haleluya, yifa, makufe wena, haleluya. Ingxaki njengoba ungafuna ukunikela ishumi, ingxaki usaphila. Njengoba usibuza uba siyaphi, ingxaki usaphila. Makabonge ophila. Njengoba ubuza uba kushunyelwa kanjani kwelibandla, ingxaki usaphila. Umntu ofileyo akabuzi. Makabonge ophila. Umntu ofileyo akabuzi. Makabonge ophila. Umntu ofileyo uthi xa limele aye enhlambulekweni, ayohlambuluka. Makabonge ophila. Athi ndilimele, athi bokho uthatha umshumayeli, athi ndilimele, afika alungiswe. Makabonge ophila. Ntombi kuyahlanjululwa kwelibandla. Haleluya. Inkonzo yokuhlambuluka mayingapheli. Uma uyintombi yithuba ichaze le nkwenkwe kulingayo. Ichaze akunoba ngathi ukholo. Uba ucimba ukholo uThixo uyakholwa ngoba uchaza lento, uchaza lento ifuna ukumosha inkolo yakho.